Schon hart, oder? Au 's Wasser war warm. Und jetzt gleich nochmal, weil's so schön war. Geil! So, jetzt han ich's gar geschafft. Boah, jetzt hock ich daheim grad auf dem Bänkle zwischen Harthausen und Wendlinge im Wald, trink no e Apfelsaftschorle, damit ich e wenig zu Kräfte komm, und dann fahre ich über Wendlinge zurück nach Bezinge. Dann han ich e recht lange Tour hinter mir. Bin wieder von Bezinge losgefahren, über Schmeietal, Oberschmeie, Unterschmeie, ja, dann durchs Donautal, Inzigkofen, Leuth, Sigmaringen, dann der Nollhof nauf, dann nach Jungnau, dann nach Veringendorf, dann durch Büttnau jetzt hier hoch diesen Weg nach Wendlinge und dann, wie gesagt, von Wendlinge zurück nach Bezinge. Leute, ich hoffe, das Video hat euch Spaß gemacht und bis zum nächsten Mal. Macht's gut, tschüssle und ade.